Ninhuli tamayong naipahiling na maninigong permit para magkondusir nin sarong medical mission dakop ang tulong persona sa ikinasang entrapment operation kan Calabanga MPS. Sigun kay Police Major Rodolfo Borromeo, Chief of Police kan nasambit na hepatura, isinagibo ang nasambitan ng operasyon ninhuli sa naresibing report kan sa indang opisina manungod sa pagsasagibo kan sarong grupo nin illegal na medical mission sa Barangay La Purisima kan nasambit na banwaan. Sigun pa sa opisyal, ininaan pantulong beses na nagkondusir nin illegal na medical mission ang nasambit na grupo. Saro sa mga nadakop na persona ang sarong licensed optometrist nagikan pa sa Cainta, Rizal. Mantang ang duwa na kaibanan kaini ang gikan man sa Parañaque asin Pampanga. Pira sa mga nakumpiskang kagamitan digdi an optical trial case, assorted optical merchandise asin an mga dairehistradong resibo. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kan PNP Calabanga ang mga naarestar na individual para sa maninigong disposisyon. Subalit nga, meron siyang nalabag na provision sa RA 8050 na hindi sila pwedeng magsagawa ng ganitong activity or mag-conduct ng check-up sa labas ng clinic. Saka kung gagawa sila ng medical mission, dapat ito ay free, walang bayad.